Ũlũmu wa ũteti wa ũlei wĩ vo kana vayingwa wĩkwatyo o na vanini nĩ ĩkũlyo ĩla yĩendee kwĩthĩwa yĩkũlw'a nĩ ene nthĩ aingĩ vaa nthĩ ya Kenya kumana na kũvindya kwa silikalĩ kana kũvindya kwa ngalĩko ya ũlei, mũno mũno ĩvindanĩ yĩĩ ene nthĩ aingĩ maendee kwĩthĩwa maivinyĩĩkĩka. Ene nthĩ aingĩ nĩmaendee kwĩthĩwa mayĩkũlya makũlyo maingĩ kũkonĩa kũvindya kwa ngalĩko ya ũlei, mũno mũno mũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio Raila Odinga ĩvindanĩ yĩĩ mũvĩa wa ũiiti ũendee kwĩthĩwa ũitambaĩka kumana na mũkomo wa matakĩtalĩ. Kĩlungu kĩĩ kĩetawa kwaku nĩwe Benjamin Mwaka. Ĩvindanĩ yĩla ngwatanĩo ya ũlei ungu wa ndongoi ya ODM Raila Odinga yaĩ mbyũ, wasya woo nĩweew'ĩkaa nesa vyũ nthĩnĩ wa kwĩkĩa silikalĩ kĩthiminĩ nthĩnĩ wa silikalĩ mbĩtu ya Jubilee o na kũvikĩa mwambĩonĩ wa silikalĩ ya oyu ya Kenya Kwanza, kwĩsĩla syĩkalo ngalĩku vyũ na aandĩki ma maũvoo na iuutani sya maandamano. Ngelekany'o ya oyu mĩtũkĩ nĩ mwambĩonĩ wa mwaka mũvĩtu, mĩatĩanĩo ya kũkitĩa aki ya ũnyuvani mũvĩtu, kũleana na kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle ũndũ ũmwe na mwĩao wa kĩnandũ wa mwaka mũvĩtu wa 2023. Ngalĩko ya ũlei yaĩ mwaki wa kũatĩĩa vaasa. Ruto must! Nobody will steal our destination. Ruto, wewe hujui sisi. Kwenda ulize Bwana Nyayo. Mimi ndio rais wa Kenya. Na kama mnataka kuendelea, mtajua hamjui. Maandamano ala ĩtina masyaie maũneenany'a elĩ ma ũlei na silikalĩ kũthĩnĩkĩa maũnyungunyĩsyo asu, wa mbee wa bipartisan na wa kelĩ wa NADCO. We acknowledge Mr. Ruto's olive branch for a dialogue on key issues raised by Azimio la Umoja. When we engage in a bipartisan approach, it is not a game of numbers. It is a game of reason. Ateo yĩla ũlei wesa ũkinya thaĩ silikalĩnĩ nthĩnĩ, vethĩawa vakilĩtw'e mũno, o na ĩvindanĩ yĩla ene nthĩ maendee kwĩsĩla ĩvindanĩ yũmũ. Ĩvindanĩ ya oyu mĩtũkĩ, nthĩ kwĩna kĩlĩngĩĩsĩ muutĩa kya kũvalana kwa sekta ya ũiiti kumana na mĩkomo ya athũkũmi sektanĩ, vamwe na kĩlĩngĩĩsĩ kya mbolea ĩte na lato. Ndongoi ya ũlei Raila Odinga ethĩĩtwe atetwa aketĩka o na vanini na kũtia silikalĩ yĩ yoka kĩwanzanĩ kwĩtetea kũla kwĩ ene nthĩ. Hata huko kitaifa tuko na ile mazungumzo inaitwa NADCO, kati ya upande wetu wa serikali ya Kenya Kwanza, upande wa Raila Odinga wa Azimio, na tunaongea kama watu wa Azimio waliacha kuandamana, wewe daktari sasa ndio utaanza hiyo maneno ya maandamano namna gani bwana? Mnajua, kwa mambo ya fertilizer kuna wakora wale ambao wanashindania kandarasi ya supply. So our investigative agencies zinajaribu kuangalia to establish kweli hiyo story tunasikia, sababu mimi haijafika kwangu na siijui. I know we have a situation in Kenya with our doctors and interns. I want to implore on them that it is important for us as a nation to agree that we must live within our means. We cannot continue to spend the money we don't have. Ĩvindanĩ yĩĩ yonthe ya vakuvĩ mwei ũmwe kuma mĩkomo ĩĩ na ngwamba ithĩ maũndũnĩ ma fertilizer yambĩĩa, Raila esie kwonekana mũthyanĩ wa kyumwa kĩĩ kĩvĩtie aimĩkelelya silikalĩ ateo kwa wasya mũleelu mũno kũkony'a ĩtambya ya silikalĩ kũthĩnĩkĩa mũkomo wa matakĩtalĩ na kĩkono. This is a crisis that has serious ramifications. We want this crisis to be resolved. We have not spoken before, but we want the government to take notice that we cannot remain silent for a longer time when this is persisting. We ask them to act now. And if they don't, of course, they know that the consequences will be very grave indeed. Ũw'o nĩ kana kumanwa na ũteti ũũ ũendee wa kũkũnĩa maleve Raila kũtw'ĩka mwene kĩvĩla nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya nthĩ sya Africa, AU, ũnyanya wake na silikalĩ wĩthĩĩtwe kĩndũ kĩtesa kũsiĩĩka ĩtina wa silikalĩ kwosa mũsitalĩ wa mbee nthĩnĩ wa kũmwĩtĩsya Raila kula nthĩnĩ wa nthĩ mũtũi sya Africa ũmĩlonĩ wa sua na malembetanĩ ala angĩ. Kwa vanene wĩkwatyo wa ene nthĩ wĩthĩĩtwe kwa anyanya ma Raila nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya ũlei mose ũkũmũ kũkitĩa mwene nthĩ ĩvindanĩ yĩĩ Raila ũtesa ũmĩkelelya silikalĩ ta tene. If you're missing Baba, there's Uncle Steve-O. Remember the things that he has talked about, which he cannot now perhaps speak about because he needs William Ruto's vote. So he cannot now say, "Zakayo, shuka chini." We will say that on his behalf. Na ene nthĩ maendee kwĩkũlya makũlyo kũkonya nĩ ngalĩko yĩva ya ũlei ĩla yĩyũmbanĩtye kũmatetea ĩla silikalĩ yamavinyĩĩa. Ũnyanya wa silikalĩ na ũlei ĩngĩ ũendee kũlũmĩlĩĩlw'a nĩ ũteti na mawalany'o ma kũmĩthũkũmĩthya livoti ya ũneenany'a wa NADCO, vala oyu kwa atongoi ma ũlei na silikalĩ kũtambũkĩana, kũneenany'a, kũnyusanĩa kyai maovisinĩ moo, o na kũtambũka State House ti kĩndũ kĩeni nongi ĩngĩ. Na nĩvo ĩkũlyo yĩũtũngĩlĩlwa nĩ atĩĩ, ũteti wa ũlei wĩ o kw'o kana nĩ kũkw'a ũendee na kũkw'a kavola kwa kavola? For many of us, it's our first time to be at Capitol Hill. And there is a time, Your Excellency, we would not have set foot here. So we are indeed grateful that we are now here, and we value you as a Kenyan, as a nationalist, an African statesman who has Kenyans and many Africans at heart. You know, one of the things we had great difficulty with was they kept on saying, "His Excellency the President." We were very angry with them. Who gave you authority? That's an issue for discussion. That's how we started these things. Very hard things. But at the end of it, now I think after today, when you meet your brother Raila Odinga, he'll call you Your Excellency, Excellency William Samoei Arap Ruto, because of this work. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa, ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nĩtawa Benjamin Mwaka.